Jora lelaikha bebak mukumu kothoma chakha. Uphi kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Sere saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Sere saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Uphi kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. O jorano laimano sirikliya, ano naisingliya. Imang kupulung nokhung songchakha, bebak halano samo mambaikha. Bwsa. Mwkhang TV nai tongnai joto rangchak Tripura hasteni takhuk tei bukhuk songo haino hai puilano kaham tei khulumung yapharo tinini o sarikni jorao tangwi hinkha hinkhe chwng tini bo haino hai Siriti ni simi Brahmakundo mela o oro mela khlaijagwi tongo. Bisio waini khlaijak tongo. Omono chwng mangpili phunuknani nogo tongtwtwi achugwi nai tongmani bagwi, nai manani bagwi oro chwng phai sokbaijak haino hai simnani Brahmakundo mela o. O jaga o chwng kwbangma oro yang chini simna area tai romwi Borkathal hai khe yang kwbangma dal bidal jagani phai o jaga o berai laio, kebo ba oro mwtai khulum phaio, amno karwi bo kwbangma oro manwi khwnwi chini lagumani, rwsam hindi, romo hindi kwbangma dal bidal manwi rok painani bagwi chini oro okra rok tai sikla sakchalai rok berainani bagwi phailaijak. Hwnkhe amno tini paithakni sal. O paithakni salo tini mangpili tisana bagwi chwng tini haino hai chini Mwkhang TV team phai sokbaijak norokno mangpili phunuknani bagwi. Hwnkhe tai bisi kok salailiya chwng ayang bo thangwi mangpili tisalai phainai chini joto tongkosong lukurok bai kok sanani bagwi. Hambai. Thaisa thaisa khe langmani kolokli kothoma wngo. Nugwi tongbo romwi maya muitu manwi bo. Takhuk tei bukhuk song chwng phaite phaite haino hai thik chwng phai man phaikha o jaga o ani yagra gla o, o jaga o chini Tiprajwk rok oro phaiwi kwbangma oroni chini kanmung chumung ri sano simi chengwi tei kanchwlwi borok ri borok kwbangma dal bidal chini Tiprasani yak bai swnamjak, abo haino chwng silainani bagwi chwng oro khoroksa, khoroknwi bukhuk bwchajak tongo. Chwng oroni bising khoroksa bai kok salainai. Puila lamsogo Mwkhang TV o. Hambai. Nwng oro tamo tamo manthok sagari puila? Chini oro risa, bed cover, rignai, rukutu, tei johor coat bo tongo. Joto rokom mano chini oro traditional ni o chini Tiprasani gamsa omorok bo mano. Traditional chini chamathwi bai chwng dulai rok bo swnamo. Hwnkhe risa rok khe to prochur. Hwnkhe 3 hati gamsa, 4 hati, 5 hati amtwi tago. Hwnkhe bedsheet, pillow cover, tei cushion cover rok jotono tongo chini oro. Hwnkhe agi rogo mela no kari agi bo jaga rogo phal. Chini cluster tongo. O go industry o ta. Sunaram Industry hinwi, a industry bazar kinaro no chini cluster. Chwng cluster o bo phalo. Ande Sunaram Handloom Cluster chini. Tei oro bisi bwswk romwi nwng o jaga phal tongkha? Onek bochor wngkha, bochor goni nale ang muitu kwrwi kha, kintu onek bochor dera di tongo. Hai, semarong slai taklai bahai selok wngwi tong, mane phaljak, phaljak. Taklai ekdom mane borok kwrwi, miya hwnkhe to pura se kwrwi. Tini to bo last ni din wngwi tei kisa borok hai kha, borok wngkha. Hwnkhe sel kisa misa wng tong, aswk wngya wngya. Je hainai bono paio hwnkhe ba phal manta. Bumung, bumung? Ani mung hwnkhe Usharani Debbarma. Para hwnkhe ani Sunaram para. O je center ni kinaro ta. Khwnama khna khapang takhuk tei bukhuk song, chwng oro khoroksa bukhuk bai kok salai phikha, hwnkhe abono kwrwi chwng teibo mankha hwnkhe teibo chini oro Tiprasa phaijak tongo, uansuk tongo, abo hai kheno chwng teibo mankha hwnkhe chwng twrwk twrwk kok salaini bagwi sai tongo, hwnkhe norok obo hai kheno manjak tongwi soi kwrwi. Imang kupulung nokhung songchakha, bebak halano samo mambaikha. Bwsa bwtwini maya kupulung sakni borokni logi bo mankha. Hor aikhe salka sao, tiri tiri langma layo. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Thopsa, thopsa khe twisani twirok le twijlang wngo. Thaisa, thaisa khe langmani kolok le kothoma wngo. Nugwi tongbo romwi maya ha, muitu manwi bo kiphil maya ha. O swkang jotono thango, o kokno kubui ha sakao. Mwkhang TV nai tongnai joto rangchakni takhuk tei bukhuk chwngno haino hai teisa puilano kha kaham teisa khulumung yapharo, tamni hwnkhe chwng thik oro Brahmakondo melani committee ni borok bai mankha, hwnkhe oroni kok salai bagwi chwng twrwk twrwk chaitok lainai. Hwnkhe no nugwi mankha na, ani gana o thik bachajak sir khoroksa, bo committee ni, mela committee ni oroni khoroksa se bo ta kok salainai. Convener ta. Convener. Sir, sakadi bahai, taklaini mela bahai choli? Belai kheno hambai media rokno. Norok tini chini o simnao phaikha Brahmakundo mela o. Nokno belai kheno ang khani hamjakma tai chibai yapharo puila. Chwng jotono saimano, eda, o Brahmakundo mela hwnkhe chini o simna amchai ni belai kheno kaisa nam kora, ba Tripura hasteni bo kaisa belai kheno nam kora. O jaga o bosoro duibar mela wngo. Ekbar hwnkhe Choitro maso wngo, tei ekbar hwnkhe tabuk je Kartik maso mela wngo. Belai kheno borok bang oro, belai kheno borok hodom dodom khe mela phailaio. Cherai, khonai, bura, bwrwichwk joto o Brahmakundo phailaio. Oro phaiwi tak jemon romdi chini amchaini bororok kaijagwi kumun jaga thangkha. Kwbangma borok thang bwlwi bwrwirok, hai de ba? Hwnkhe o jorao hwnkhe mela jora hwnkhe borok jotono para phaibaio. Para phaiwi bongni o mela phaiwi melani chakumula rok, bises kore jirabi, ha, omorok chalaiwi chwng oro belai kheno tongthok laio ta. Tarpore chwng oro nukjago tamo, agi to chwng ayang nani borok bo phaio oro. Tak to bera rok wngwi thangkha, borok phai manliya. Hai phano borok tak bo phai mela rok nai thango. Ang belai kheno ang bo kaisa chwng milon no hinmano ta. Mela mane no milon. Hai re ba? Hingke aboni bagwi chwng o jaga o mela o kwbangma borok rokno chwng teibo sana muchungo pal pal khe phaidi. Chini Brahmakundo mela nai thang phaidi hinwi. Sir, nongni o mela o tamo tamo rok jinis manthok abo hai, tamo item rok? Chwng to o mela o norok bo guri naikhe sai manana. Ekdigi hingkai jirabi dukan, ekdom line line jirabi dukan. Tei ekdigi hingkai tongo cherai rokni thwngjaknai manwi. Tei ekdigi tongo bwrwi rokni phaljaknai manwi, churi, mathiya, mala, amo hai khaiwi. Tei ekdigi tongo ri, tei ekdigi tongo nini rwsam romo phalmani lamthai, tarpore amtwi rok tongo goli goli khaijak, jemon ayang goli hwnkhe nini mangso, jemon tok han, mui han, wak han, amtwi kwbangma mano. Hwnkhe tei kaisa tongo goli o hwnkhe hotel rok. Omorok khaiwi belai kheno ekdom jak jomok purno o chini o Brahmakundo mela wngo ta. Sir, hwnkhe nai naikha khe bosor tongma wainwi wngo. Hwnkhe thanai wngmani slai taklai mane tabuk wngmani ta. O mani mane bahai rok nugwi tong bolde, discipline rok mane kebo walai sulai abo hai. Chwng je nugo Choitro mas bai Kartik mas. Choitro mas o je mela wngmani aphuru hwnkhe oro tam khai je o jemon nok rogo chwng buma bupha thwijak kha hwnkhe oro hai osti dan khai phaio. O jaga o tamo kaisa pobitro jaga bwle kundu. Aboni bagwi Brahma kundu mung rijago. Hwnkhe a jora o hwnkhe teibo borok ekdom lama chaklaiya. Thanai je Choitro mas o mela wngmani abo ekdom Ponchopoti jora thuk gari khuika. Tai hwnkhe borok habwi se maliya, amsa gari biringa phungo. Hwnkhe tabuk o Kartik mas o hwnkhe tikisa borok kom wngo ta. Kram hwnkhe oro osti khainai rok oro kwrwi. Aboni bagwi tikisa oro kom wngo borok rok. Tei chwng jotono sana muchungo, naidi, chini o Brahma Kundu mela. Chini Tripura hasteni jotono saimano abo. Ereba chwng obono kwchangna muchungo je chini o simna amchaio o mela. Jotono chwng kwchangna muchungo. Phaidi chini o simna amchaio naithang baidi. Chini simna amchaini chini borok rok, chini Tiprasa rok bomo hai khe tong naithang baidi. Karon hwnkhe chwng jodi no malai laiwi pal baksa khaiwi bwkha thansa khe tong lai kha hwnkhe chwng naithok khaiwi chini je swkang digi chwng agugwi thang mannai. Bwkha bai bwkha malai lai kha hwnkhe chwng tamung teibo chwng waro. Hai de ba? Aboni bagwi chwng hino phaidi mo mela 3 din, amoni bising 2 din do paithang raka, ekdom kaham khe paithang kha, kunu walai suklai kwrwi, ekdom pura discipline oro. Taksik jora tei chwng simnani kunu record nukya o mela wngphuru rogo. Hwnkhe amoni bagwi chwng kwchangna muchungo tei salsa mela tongkho. Tini salsa tak to borok pungwi tongkha, hai phano norok bo jotono pal baksa khaiwi o mela no haiwi anondo upobhog khaina bagwi ang je o mela committee ni ang joint convener, ani mung kha Paritosh Debbarma, ang nokno koyo norok phaiwi o mela ni upobhog khai phaidi hinwi. Hwnkhe chini Mohanpur sub division ni under o Totto Sanskriti Doptor ni uddoge wngo. Hwnkhe chwng oro jodi no nwng oro dugan ni phaina hwnkha khe ba baniya khai phaina hwnkha khe o jaga o chini kwbangma sub committee bo khaijago, executive committee plus sub committee. Hwnkhe oro khe tongo stall distribution committee. Hwnkhe o committee ni bo khoroksa convener tongo. Hwnkhe chwng tamo khaino puila swkang hwnkhe kaisa advertisement nokhornai. Mohanpur, chini Mohanpur sub division ni under o je Totto Sanskriti Doptor tongmani, amo twi kaisa advertisement nokhornai. Mela ni 2 din swkang ni simi no o jaga borok bai jogajog khainai. Kaisa dorkhasto ma khainai je ang o mela o baniya khainani ang bo kaisa stall nango hinwi nwng borok bai jogajog khaimani pore olo abono committee rok chaitogwi naiwi nono o jaga jaga ni bagwi bebosta khaijaknai ta. Hwnkhe o jaga o jaga je nwng haka, amoni poriborte oro je committee o tongnai rok kisa revenue collection khaio. Karon hwnkhe tamni bagwi mela chalona to kwbangma chini rang puisa no nango. Hai de ba, o rang puisa hwnkhe chwng o mela hoiteno collect khaiwi o jaga no chwng teisa khoros khai ta. Mane je o rang phaimani o jaga no teisa mane swbai develop khai ta. O rang bai no teisa oro jabotiyo khoros tongo. Jemon nini chwng o mela no saronjam nini structure, stall khainani, tarpore nini cultural program, tarpore tongo nini lighting, amo koto kisu chwng miliwi, miliwi abo kwbangma rang thango o jaga o. Amoni bagwi chwng oro kisa kusu rang collection ma khaio tei revenue collection ma khaio. Kaham bai sir. Okay, hambai. Nono belai hambai do. Hambai sir. Sadi boroni logi bo mankha.